Ceci est une couche topographique sous forme de height-map, c'est-à-dire un dégradé de noir à blanc contenant l'information de hauteur en fonction de la couleur. Il est possible de modifier son apparence. Pour cela, double-cliquez sur la couche, puis vous pouvez sélectionner le type de rendu, mais aussi sélectionner la hauteur max et minimum en fonction de laquelle la couleur va être étirée ou non. Vous pouvez ensuite choisir une amélioration du contraste afin d'étirer plus ou moins les variables. Afin de donner des couleurs plus attrayantes, plutôt que bande grise unique, nous allons utiliser pseudo-couleurs à bande unique. Ici, il est possible, en cliquant sur palette de couleurs, de créer un dégradé personnalisé avec plusieurs points de couleurs différentes. Cela permet, en faisant appliquer, de changer la couleur en fonction de la hauteur. Lorsque vous avez plusieurs couches raster, vous pouvez les fusionner en allant dans Raster, Divers, Fusionner. Sélectionnez les couches que vous voulez fusionner ensemble, puis, plus bas, sélectionnez si vous voulez enregistrer dans un fichier temporaire, qui sera supprimé à la fermeture de QGIS, ou si vous voulez l'enregistrer dans un fichier définitif dans votre dossier de données. Dans notre cas, nous allons garder un fichier temporaire. Cliquez sur Exécuter, attendez que cela se fasse, puis fermez. Vous voyez maintenant que mes deux couches raster ont fusionné en une seule. Cela peut éviter certains problèmes lorsque vous ferez de la 3D. Il est aussi possible d'extraire des courbes de niveau à partir d'un raster. Pour cela, allez dans Raster, Extraction, Contour. Sélectionnez le raster que vous voulez découper en courbes de niveau, puis l'intervalle de hauteur entre chaque courbe. Nous allons garder 10 mètres pour aller rapidement. Ensuite, comme précédemment, vous pouvez enregistrer dans un fichier temporaire ou un fichier définitif. Ces courbes sont créées avec des attributs de hauteur. Vous pouvez donc changer leur couleur en fonction de la hauteur de la courbe.